Sayın Aslı'nın şeyle bu buyan nak borular ünler bet. Hatın narın, kiyitlerin, üyetlerin buyuhun aslın sürekli kurduk simen met. Норвакка нам кагаты ген намах кереде кепсенге сылжары радиожурналист Терентай Халыев белилере сетте оны сылларга республика радиотынан тилие көтөрө. Иннигер кеннигер кыхан курдук сүгі хердеяқ олата қазда фата аппараттақ ұрақын яханнақ репортердақ сылжан үлені қамнағы сырдатан республика болғам тұтын намылығығар тарды бұд өтуелі ақкеге болар. Мен үйрәнін ақтырым комсомолистандар ордырғығанын Хердах, Чоркулахан, Намулахун, Намджанун, Чаргатин, Юляхан, Насхайда, Баранерарин, Мурос, такую, как и Пеккепси была. А черкис был на Юлятин Тимиктере, Югискинига, Хамурник, Таргар, Тахсавата. Кахалкевис Берио, Сурнал, Сарсою, Старан, Беримиетин, Бир, Бастаканан, Албута, Очатаакем, Юрдюк, Ситихитинен, Болар. Нам, Алла, Яхару, Юнун, Кахатигар, Юлялявите. Устунан, фотокорреспондент был на Биллен, Кахакаре, Болбака, художественный Устунан, Эмия, Джарктамута. Оройонга, Саджай, Ген, фотограф, Тартим, Сюлер, Интериен, Юлялявите. Биллиля, Джанулах, Торгар, Аллах, Югис, фотобукулет, Аптара. Юля Бастыннарын, таланнах бо намулуғын эдер өтчаттарын. Оны улахан болы турарса өйтелары, қаянды болан тиен остын дегенгетерелдер үйтуе маны жарықтағады. Кене айыр үлі абылаңырылар бұд әлбәқ доғыттарда қате. Аражи тәрінтейін күтті кеткеліғі қампыт көліне, сыжанныра бүгін түмсен историяны ұмнылыва түйелебет, ұтық кейі сұрдық атығар сүгірі Нюрген Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидение Т. Намулуха.